ね、丁寧な質問が必要だってことを、学習しました。ありがとうございます。それではリサさんの方にお任せいたしますので、よろしくお願いします。Okay, so it's all yours, Lisa. Please go ahead. All right. Well, hello everyone, and thank you for joining this event. 皆さんこんにちは。このイベントにご参加していただいた皆さんに感謝します。So we don't have a lot of time today, so we are going to have channeling and then a little bit of contact work. 今日はあまり時間がないので、まずはチャネリングをして、その後、ちょっとしたコンタクトワークを行います。I know that many of you have already seen me channel in Japan, but maybe some of you are new friends. 私のチャネリングを日本で見たことがある方は、もう大勢いるかと思いますが、初めての方もいると思います。Today you are going to see me channel a being named Sasha. 今日私はサーシャという存在をこれからチャネリングします。She is a female Pleiadian future self of mine. サーシャはプレイデス氏の女性で、私、リサの未来性でもあります。I've been channeling her since 1988. 私は1988年以来ずっとサーシャをチャネリングしています。A long time ago. かなり昔のことですね。So it's just going to take a little bit, less than a minute for me to go into the channeling state. では1分以内にチャネリングの状態に入りますのでお待ちください。And then we will begin. そしてその後、いよいよ開始します。Greetings to you. This is Sasha. 皆さんこんにちは、サーシャです。It's such a pleasure to be with all of you today. 今日は皆さん全員とご一緒できて本当に楽しいです。So we have a short amount of time to share a lot with you. 今、大量の情報がありますが、時間は少ししかありません。And also, we want to give you an experience of contact as well, because there are some beings that are very excited to connect with all of you. 今回、コンタクトを皆さんに体験したいと思うんですね。というのは皆さんに会いたくてワクワクしている存在たちがここに来ているからです。But first, we want to give you probably one of the most important lessons that has to do very directly with opening contact on Earth. でもその前に地球でオープンコンタクトを果たすために直接必要な学びが重要な学びがありますので、これについて話をします。And it has to do with a shift in consciousness that your people are beginning to experience. これは人類が今体験しつつある意識のシフトと関係していることです。We know many of you have heard this. We're going to summarize it very simply. 何度もこの話を聞いたことがある人もいると思いますので、なるべくシンプルに要約します。As you know, there is a transformation that is happening on an evolutionary level, and we've called this transformation one from a third density state of existence to a fourth density state of existence. 今、進化のシフトが起きていて、私たちはよくこれを第三密度から第四密度の移行というふうに呼んでいます。So if you're familiar with Bashar's teachings, you probably know what that is. バシャールの教えを知っている人は、この密度についてもご存知だと思います。Simply put, the third density experience is what you have been experiencing, let's say, the last 13,000 years-ish on your planet. 簡単に申し上げると、まず第三密度とは、皆さんがここ13,000年ほど地球で体験している状態のことです。And it is the experience of the deepest separation and polarity. 最も分離の深い二極化された状態のことを言います。This is all for the purpose of growth. でもこれもすべて成長のために起きていることです。However, it certainly feels very lonely and uncomfortable for most humans.
しかし多くの人は、この状態を寂しいとか居心地悪いと感じているようです。However, now is the time where you are making that transition to what we would call fourth density. ただ、今こそ皆さんが、第4密度に移行しようとしている時が始まっています。Whereas third density was an expression of separation, fourth density is an expression of integration. 第3密度は、分離を体験する、世界でしたが、第4密度は、統合の、時代です。So this transitional period right now that you are experiencing on your world is a very important one. そして地球の皆さんは今まさに、移行期間を体験していますが、この過渡期も非常に重要なものです。It's when you experience both, here and there, back and forth simultaneously. 移行期間中は、両方の状態を体験するからですね。両方の状態の間を行ったり来たりします。And it can feel like a very painful time. そして、だから、非常に辛い体験、辛い時代のように感じる人もいます。But if you think of the idea of the caterpillar in the cocoon that becomes a butterfly, perhaps that will ease your pain about the situation. ただ、これはさなぎが蝶に変わるプロセスと思ってください。そう思えば少しは苦しみが軽減されるかもしれません。Okay, we're going to give you another metaphor here. じゃあもう一つ例え話を使って説明します。We have a crystal ball. ここに水晶の玉がありますね。Actually, it's glass, not really crystal. 実はガラスなんですけど。And it represents the one consciousness in all of creation. この球体は創造界全体の一つの意識を表しています。一つの統合意識です。This is who you are. つまりこれが本来のあなたの状態です。One consciousness, no separation. 皆さんは一つの統合意識であり、そこに分離はありません。However, when this one consciousness began to experience separation as a way to expand and grow itself, it fragmented. ただこの一つの状態が進化成長するために拡大するために分離を体験しようとしてそしてバラバラに分裂していきました。So you can see then that all these little fragments of glass are facing in slightly different directions. こちらの方の玉を見ていただくと、すべてのガラスの側面がですね、お互いに違う方向を向いてますね。いろんな面が違う方向を向いてます。If you think of each one of these facets as like an individual soul, for example. この球体の上の一つ一つの面を一つ一つの魂だと思ってください。Because they metaphorically face in different directions, it gives the illusion that they are separate and alone. それぞれの面は違う方向を向いてますから、ですから自分が別個の存在、孤独な存在だという幻想を作り出します。So that is part of the process of evolution. でもこれも進化のプロセスの一環です。Experiencing that deep separation and then the joy of reunification as you remember who you are. まずはこの深い分離を体験して、そして本来の自分を思い出しながら再統合の喜びを感じるというわけです。So we're going to give you one more tool to understand this concept. ではこの概念を理解するためのもう一つのツールをここに持ってきます。Many of you watching have, if you know us, you've heard us say this example before. 私たちをよく知っている人はすでに聞いたことがある話かもしれません。But we're going to ask you to imagine that you have a photograph of a tree on a piece of paper. まず紙の上に写真がですね、紙焼きの写真があると思ってくださいね。木の写真です。Now, in third density reality, if you tear up that photo of the tree and you scatter the pieces, they appear to be separate pieces. この、第三密度の現実の中でこの木の写真をバラバラにちぎったら、それぞれの破片は個々のもの、別々なもののように見えます。And in order to see the full image of the tree, you would have to put the pieces together, much like a puzzle. ですから木の全体像を見るためにはパズルのように全ての破片を一つにつなぎ合わせなければいけません。But we want you to think about another idea. でもここで別の概念を紹介します。
imagine that you have that photo of the tree and you tear it up into different pieces. また木の写真がありますね。これをバラバラにちぎっていきます。And then you pick up one of the small pieces. そして、小さな破片を一つ手にすると、 And you look at it. それを見ると、 And what you see is still the complete image of the tree. でもその破片の中にもちゃんと、木の全体像が丸ごと入っているんです。Tear it up even into smaller pieces. その破片をさらに小さくちぎっていきます。And still, every small piece still contains the image of the complete tree. それでもどんな小さな破片にも、木の映像が丸ごと映っています。This is who you are. これがあなたの本質なんです。No matter how much you feel you have separated from the source and you are alone, you actually contain the complete total within you at all times. どんなに源から離れて一人ぼっちだと思っても、常にあなたの中に丸ごとの全体像が入っているわけです。You are never not this. つまりこの状態じゃなかった時は一度もないんです。 We know in English we did not say that very well. でもちょっと言葉の選び方があれでしたが。So, with that in mind then, we とい move うことで、 to the next idea about contact and opening the consciousness on your world to the reality of other life forms. ではこれを踏まえてコンタクトについて話をしましょう。皆さんの世界はですね、世界の人々が他の生命体という存在に対して意識を開くということです。If a civilization is experiencing third density, then they will see the universe much like those pieces, those incomplete pieces of the tree that were torn up like a puzzle. 第三密度にある惑星文明というのは宇宙を見るときも先ほどの木のバラバラの破片のような感じで宇宙を見ます。It might seem chaotic. つまり全ては混沌として見えるんですね。カオスのように。You might not understand what those pieces mean or where they go in the bigger scheme of things. 個々の破片のピースの意味が分からなくて、そして個々のピースが全体の中でどんな立ち位置にあるかも分かりません。So when a planet is experiencing a third density expression, it's very difficult for your extraterrestrial family to open relations with you because you are viewing the universe in a fragmented way. そして第三密度を体験しているとき、宇宙の家族が皆さんとちゃんとした関係を持つのが非常に難しくなってますね。というのは非常に断片化された部分的な視点でしか現実を見ていないからです。And you're viewing the universe in a polarized way. また宇宙を見るのも非常に偏っています。This is good, this is bad, this is evil, this is divine. つまりこれはいい、これは悪い、これは邪悪だ、これは聖なるものだというふうに。And therefore, with all those separate ideas and separate definitions, it's very difficult to see the whole from that point of view. いろんなバラバラな個別化された視点や考えで見たらですね、全体を見渡すことがなかなか難しくなります。However, as your consciousness expands and you begin to experience a fourth density reality, you begin to realize the universe is not made up of all of those separate pieces. ただ意識がどんどん拡大して第四密度的な意識になっていくと、宇宙は個々のバラバラなピースでできているものではないということに気がついてきます。You begin to become aware of what we call the reflective universe. つまり宇宙は鏡のようなものであるということに気がついていくんです。This is something that Bashar touched on yesterday. これについてはバシャールが昨日話したと思います。It has to do with the idea that every person that you encounter is a reflection of you. つまりあなたが出会う人は誰でも自分の鏡であるという考え方ですね。But we don't want you to understand that to mean a reflection of your ego.
でもこれはあなたのエゴの、鏡、自我を反映したものという意味じゃありません。What it means is that when you pick up the piece and you see the whole tree, it is a reflection or a validation of your wholeness. つまり、あるピースを見て、そこに全体としての木が丸ごと映ってたら、これはあなたの完全な存在であるということを、教えてくれているということです。So one of the key understandings that has to begin to be born in the human consciousness is this idea of the reflective universe where everything is a reflection of you. ですから宇宙の鏡である、あらゆるものが自分を映し出したものであるという、この考えを理解することが、非常に重要になってきます。And that the idea of polarity is an illusion to understand and to learn what you have experienced in the deepest state of separation. そして二極性という考え方も、最も深い二極性の中で、最も深い分離の中で、学んだいろんなことを理解するための、幻想だった、ということに気がつくべきです。So when we do contact work with you, there's a higher purpose for it. 私たちがコンタクトワークを開催することにはより高い目的があります。We know it's fun for many of you. もちろん多くの人は楽しいことだと思っていますね。However, what you are experiencing when you do this kind of contact work is that you begin to turn away from the idea of yourself as a separate, incomplete being, and you begin to experience the universe from the point of view of a beautifully woven tapestry. コンタクトワークをすることで、自分が個別のバラバラな宇宙から切り離された一人の存在だという考え方から、宇宙は一つの織物であると、タペストリーであるという考え方へと移っていくことができます。In that tapestry, everything is balanced. このタペストリー織物の中で全てバランスが取れています。In that tapestry, consciousness is complete. そしてこのタペストリーにおいては、意識はそのままで完全です。And as you begin to experience the higher frequencies of contact work, that part of you that resonates with the oneness that you are begins to activate. そして、より高い周波数のコンタクトワークをするようになると、あなたの一部が、自分のワンネスの部分、全てが一体である部分と共鳴し始めます。Bashar was talking about that idea of resonance today. バシャールが今日はレゾナンス、共振という話について、触れてましたよね。So contact work in that sense is an experience of resonance. コンタクトワークも一つの共振あるいは共鳴という、体験です。For example, 例え Bashar has said that you would view him as a future self of Darryl. 例えば、人間から見るとバシャールは、ダリルの未来性であると、言いましたよね。In the same way as Sasha is a future self of Lyssa. で同じようにサーシャは、人間リサの、未来性です。If you look at it in a linear way, it looks like that idea of future. 確かに、時系列で、直線的な時間の中で見ると、未来から来ているように思います。But linearity is an illusion. しかし、この、時間や直線性も、幻想なんです。So in reality, Sasha, Bashar are parallel selves or other existences, other expressions that are not tied to a time stream. ある意味、サーシャやバシャールっていうのは、タイムストリームに時間の流れに縛られてない、他の、パラレルな自分ですね。こうした人間の、他の表現形式なんです。So when Bashar and Darryl connect, or Lyssa and Sasha connect, there is an exchange of resonance. バシャールとダリルがつながったり、リサとサーシャがつながるとき、ここでですね、レゾナンスが、共振が、共鳴波動が交換されます。Sasha's frequency affects Lyssa.
サーシャの周波数がリサに影響を与えます。It uplifts her frequency, so to speak. ある意味サーシャの周波数がリサの周波数を上げると言ってもいいです。Tuning her to a state of consciousness in which she can begin to resonate more with the idea of the whole rather than the experience of separation. そしてリサの意識が上がることで全体という考え方ともっと共振し始めますね。分離よりも全体性と共鳴し始めます。So during contact work then, it is not so much that you are meeting strangers in the sky. ですからコンタクトワークにおいては宇宙の見知らぬ誰かに出会うということじゃないんです。Instead, on the deepest levels of consciousness, you are meeting other aspects of you. 深い意識レベルでもう一人の自分の他の側面に出会うと言った方が正しいです。And as you connect with them, you exchange resonance. そしてこうして彼らと出会うことでここでレゾナンスを波動のやり取りがあります。This is a very crucial part of planetary evolution. これは惑星の進化において非常に大事な部分です。Because as you begin to experience contact in this way on the internal levels, the human experiencing the contact begins to change. というのはこうしていわゆる内なるコンタクト、内面でのコンタクトを果たすことで人間の意識も変化し始めるからです。You heard Bashar talk about DNA changes and brain changes and energy changes. All of that happens as you make these connections with other aspects of you. バシャールが DNA の変化や脳の変化やエネルギーの変化という話をしましたが、こうしたことはすべて自分の他の側面とつながることで出会うことで起きていることです。Embracing and understanding the idea of the reflective universe is not something that can be done with the mind. また宇宙は鏡であるっていう概念は頭で理解するものではありません。It comes through experience. それは体験的にしか理解できないものです。And so that is why today, we wanted to give you this experience of resonance with other aspects of you through a contact experience. ですから今日はコンタクト体験を通じて自分の他の側面と出会う、そして共鳴するという体験をしていただきます。And we have a lot of very excited beings waiting to make the connection with you. 皆さんと早くつながりたいと待ち遠しく感じている存在たちが、ワクワクしている存在たちが今いっぱいここに来ています。So very shortly, we are going to lead you through an exercise. この後、誘導の演習を行います。And we don't want you to navigate it with the mind. ただ、頭の中だけでついてきてほしくないんですね。Instead, we ask you to, as best as you can, relax into the experience. なるべくリラックスして、その体験の中にどっぷりと入ってみてください。You can think about it later. そして、後で頭で分析すればいいです。For now, we ask you to relax into the experience. 今のところはただリラックスして、体験の中に飛び込んでみてください。So we are going to bring Lyssa back for a moment because she has to operate the computer. では、パソコンのセッティングがありますので、一旦リサに戻ってきてもらいます。So while Lyssa comes back and fixes the music for you, we will ask you to, if you're not already in a very comfortable position, please shift yourself. You can lay down if you wish. リサが音楽のセッティングをしている間、皆さんはなるべくですね、瞑想用の楽な姿勢になってみてくださいね。And we will come back to lead you through the experience in a moment. 楽に座れるように体勢を変えてもいいです。では、瞑想体験が終わったら、瞑想体験が始まったらまた来ます。Begin to relax your body. 体をリラックスし始めましょう。The feet and the legs relax.
まずは足元や足全体がリラックスしていきます。The hips and the torso relax. 股関節や胴体がリラックスしていきます。The shoulders and arms become heavy. 肩や腕が重たくなっていきます。The neck relaxes. 首がリラックスします。And all the muscles in the face relax. 顔のすべての筋肉がリラックスしていきます。The jaw relaxes. 顎がリラックスします。The body almost feels weightless. 体が全く重たくなくなった感覚がします。And as you feel this weightlessness, your consciousness begins to float above the earth. この全く重みのない軽々とした感覚の中で、あなたの意識がスッと地球の上へと上昇し始めます。Not very high above the earth, still enough so that you can see the country of Japan. 地球の上空のまだそんなに遠くないところですね。まだ日本列島が見えるあたりまで来ています。Even if you are not in Japan listening to this transmission, your consciousness begins to move over the country of Japan. 日本にいない方もあなたの意識はちょうど日本列島の上空まで来ています。And you begin to notice other consciousness bubbles of the group around you. これに参加している他の参加者の意識の入った泡が周りに見えます。Perhaps you feel excitement because you can feel the energy as you all come into resonance together. ここでみんな日本の上空でみんな一緒に共鳴し合ってますので、そこでワクワクした感覚を感じる人もいるかもしれません。As you look down at your earth below you, there is tremendous love. あなたは大きな愛を持ってそして眼下の地球を見下ろしています。This resonance of love is what connects you as a group. この愛の波動、この愛の共振が皆さん全員つなげています。Your frequency raises because of this love. この愛のおかげであなたの波動、周波数が上がっていきます。And take a moment to just feel the group energy together in resonance. ではしばらくここで時間をとって、これに参加する全員のグループエネルギーを、共鳴し合っているエネルギーを感じましょう。And your group now begins to move over the area of Japan where Mount Fuji is. あなたとグループ全員が、空中を移動し始めて、ちょうど富士山の上空に来ます。You are still, though, high above Mount Fuji. それでもあなたは、富士山のはるか上の方に、上空の方にいます。But you can look down and see the top of it from above.
でも下を見下ろすことはできます。見下ろすと、ちょうど山頂が見えます。Between your group and the top of Fujisan, there is an association of worlds ship. この皆さんのいる上空のグループと、そして富士山の間には、宇宙連合の、船が、宇宙船が浮かんでいます。This ship has tuned itself to a very specific frequency. この宇宙連合の船は、特定の周波数へと、自らを調整しています。Your group begins to move toward the area where this ship is. ではグループ全体でこの宇宙連合の船が宇宙船が浮かんでいる場所へと移動していきましょう。 Remember, you are above it. あなたはまだ宇宙船の上にいます。 And at some point, you will feel the presence of an energy field. ある時点まで来ると、あるエネルギー場を感じるはずです。 That is the ship. このエネルギー場こそが宇宙船です。 It is in an interdimensional state, これは次元間に存在する宇宙船です。 but as your resonance changes, you will be invited in to the realm of that ship. あなたの波動が変わることで、この宇宙船の内部へと招待されます。 There are many beings connected to you who are there, waiting for you waiting to welcome you. 宇宙船の中にはたくさんの存在たちがいて、あなたと縁のある存在たちがいて、あなたを迎え入れようとしています。 So how do we create this resonance? じゃあどうやって、この波動を合わせることができるんでしょう。 Bring your attention to something you love greatly. まずあなたが大好きなことに意識を向けましょう。 Perhaps planet Earth. 地球でもいいし、 Let yourself feel the resonance of that love in your heart. 大好きなものですね。この大好きなものへの愛情を一つの共鳴波動としてハートの中で感じましょう。 And as you relax into that resonance, you will move through and into the association ship. この愛に満ちた振動数の中にいることで、あなたは自然に宇宙連合の船の中へと、宇宙船の中へと入っていきます。 We are going to give you a few minutes of quiet time to explore your personal contact. ではここで少し静かな時間を取りますので、あなた個人のコンタクトを楽しんでください。 Relax and allow whatever is needed to unfold for you today to unfold before you. リラックスして、そして今日、起きるべきことは自然に起きるようにと、お任せしてください。
remember the feeling of this resonance. このレゾナンスの、この、共鳴波動のフィーリングをよく覚えておいてください。Through your heart, you can return to this place. いつでもハートを通して、この場に戻ることができます。You can continue or expand upon this contact. そしてこのコンタクト体験をご自分で続けるか、それをさらに膨らませることも可能です。This is only the beginning. これはほんの始まりです。For now, your attention begins to move back to the group energy outside of the ship. 今のところはあなたの意識は宇宙船の外にあるグループのエネルギーへと戻っていきます。And as your attention separates from the experience in the ship, you begin to remember your human self on planet Earth. 意識が宇宙船の中から離れていくと、地球にいた人間である自分自身を思い出します。So your attention moves then to your body wherever you are on the Earth. では、地球のどこにいようと、そこにいるご自分の体に意識を戻し始めてください。And if the body needs to move or stretch to get back, you can allow it to do so. 体を動かしたり伸ばす必要があったらそうしてください。And as we've said, you can return here as you wish. すでに言ったように、いつでもこの状態に戻ることができます。We want to thank all of you for participating with us in this very important exercise today. 今回はこの非常に重要なエクササイズに参加してくださった皆さん全員に感謝します。This will be a key to the unfoldment of consciousness evolution on your world. これは皆さんの世界で意識が進化していくための鍵となる体験です。Meeting and embracing other aspects of who you are. 自分自身の他の側面、他の側面に出会って、そして受け入れるということです。And also remembering that even the negative reflections have a place in your experience. そしていわゆるネガティブな鏡にも必要な体験であるということを自覚しましょう。They are of value too. それもネガティブな反映にも価値があるものです。We know our time is up for tonight. そろそろ時間が終わりに近づいていますね。We will bring Lyssa back in a moment. まもなくリサが戻ってきます。And for now, we send all of you much, much love. 今のところは皆さん全員にたくさんの愛を送ります。